Wiwi. Wiwi. Wah. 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 Udah lah. Udah bunga. Wah. Udah lah. Bulaga. Inubo. Bulaga. Bulaga. Tingin ka sa camera. Bulaga. Paano bulaga? Ikaw nga, itbulaga mo nga si daddy. Iwi, itbulaga mo nga si daddy. Ano, galing niya umakyat oh. Bulaga mo nga si daddy, itbulaga. Bulaga. Isa pa, one more. Itbulaga. Baba na, baba. Baba na, Wiwi. Ano to? Documentary to. Oh, bali dito, yun, meron dong akyat bahay, gang. Meron tayong akyat bahay doon. Ah, play na, play. Play na. Dali, oh, baro daw si Ariel, baro. Ayaw daw. Oh, walis ka na lang, walis. Yung kakananay, dali. ABL! Bali sa video to, hindi sila naglalaro. May kanya-kanya silang buhay. No. Play na daw, play. Oh, di ba? Nai-stress na yung lola. Thank you, Oh, play na, play. Ayun, agawan, oh, agawan. Oh, dadan si Rangel, dali. Dali. Music si Kuya. Oh, dance. Dance. Tugtog Kuya Ariel, dali. Oh, tugtog ikaw, Kuya Abiel, dadan si Rangel. No. Ayan na. Oh, dance, dance. Oh, dance naman pala eh, oh. Oh, ayun, agawan. Oh, sige, agaw. Gagalit si Rangel, oh, toy niya yan eh. Ito sa Abby. Bisita ka lang eh, bakit ka na nga, dance na Rangel, dance. Walis. Kanya-kanyang trip. Dali, walis ka, walis. Walis ka na, walis. Dali. Ang gulo-gulo. So, isa doon. Dagdagan nyo pa yung, yun. Ay, lalaglag. Uh-oh. Oh. No. Ito sa'yo. Oh, no. Music na, music. Dali, oh. Dali, dadan sa Rangel. Tugtog ka, Kuya Abiel. Kumikempo sa mga kahit walang tugtog eh. Hi, say hi. Hi to the vlog. Ay, Abiel, hi to the vlog. Si Tita Rangel. Hi ka daw kay Tita Rangel. Hi. Hi
Hi! Say hi! Hi. Oh, bakit yun? Hi! Abiel, hi! Abiel! Nakakita ng laruan? Abiel, hi! Hi mo daw si Nainay, Kuya Abiel. Ay, may sarili silang mundo. Hi daw kay Nainay. Hi daw. Dali. Kanya daw. Ano yan? Oh. Naglilinis kasi sila. Oh. Ito naman nagpapatay ng lamok. Ito nagbubungkal. Kanya-kanya silang buhay. Wala na. Bye-bye. Wee! Hi daw doon, hi. Hi to the vlog. Abiel, say hi to the vlog. Hi. Rangel. Hi daw, hi. Hi. Hi! Hi! Wow! Hi mo daw, Tita Rogin. Hi, hi! Ayun, hi ka daw kay Tita Rogin. Memories to. Hi daw. Kuya Abiel, hi kay Nainay. Hi! Hi, Hi Rangel! kay Tita. Hi, Abiel! Pak na Rogin. Anong ginagawa mo? What is that? Ha? No, may chocolate yan. Kuya. Kumain ka na ha. Kumain ka na. No yan. Oh, ito na, Bi. Sige, kanya-kanya kayong ano dyan. Ito rin si Kuya Abiel. Walis ka daw, walis rin. O kanya, narihimik siya. Nakakita lang pagkutin. Puna sipon. Iyo, puna sipon. Play, play. Di naman sila nagpe-play kasi may kanya-kanya silang life. Kanina sana, nag-play na. Dali. Oh, hinahatak kasi siya kanina ni Abiel eh. Play na! Gagalit si Rangel. Ayaw! Play na! Ngayon, nag-solo mode na lang sila. Walis na, walis na, walis. Walis ka na, dali. O, si Kuya Abiel may ginagawa. Ikaw, walis ka, walis. Walisin mo, madunis, oh, madunis. Oh. Baby pa, pinaglilinis na ng lola niya. Ay, pupunta ka na naman. Dito ka na. Puro kakao-kaw. Ano mo, nanahimik yung isa. Oh, diba? Kakalinis lang yan. Oh. Walisin mo si Kuya Abiel, pakalat-kalat. Angel! Walis mo. Walis mo, Kuya Abiel. Wow, chocolate. You want that? Apo. You want chocolate? Apo. Baby pa ikaw, bawal pa yung chocolate eh. No, yan, no. Opo. Laro na lang laro. Ay, di naman anak mo. Oh. Ayan na, kapagod na siya. Ayun, yan na. Ah, play na kayo ni Rangel. Wag na yan. Bumalik. Ang sarap naman sa lampak eh. Music na lang, music. Dali, Kuya Abiel daw. Walang music. Apat sa patsi. Apat sa patsi. Apat sa patsu. Oh. Oh, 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 oh. Apat sa patsu. Apat sa patsu. Maganda pwesto dito ah. Ito naman. Ikaw taga-bungkal, ito taga-wales. Oh, dali, bas ka, walis, dali. Walisin mo yung mga nabubungkal niya. Sige. Ay, bola, yan na. Ayun, oh, diba? Oh. Abiel, ball, oh. Wow, ball. Ito, ball, oh. Kuya Abiel, dali. Angel, give mo kay Kuya Dali, Abiel. kunin mo yung ball. Ayun, oh, kinuha ni Angel. Dali, kunin mo. Kuya Abiel, give. Oh, give mo kay Kuya Abiel. Kunin mo yung ball. Kinuha ni Angel. Dali. Give mo kay Kuya Abiel, give. Ah, Kuya Abiel, look, oh. Give sa'yo, give, oh. Kunin mo yung ball, binibigay. Oh, ayaw mong kunin, ha. Binato ka tuloy. Oh. Napagod agad. Ayaw mong kunin, ha. Ay, ayun, nakita ko na. Ito sa'yo, Wi. Ay, no, yan. Ano kasi Darna? Oh, hindi. Kakainin niya yan. Tama, yan. Ito sa'yo, Wi. Oh, no! Eh, dirty. Kinagak na. Laro lang, laro. Kaya Abiel, wait sa'yo. Kaya rin yung pink. Oh, dali, walisin mo yan, Wi. Wi, walisin mo. Walisin. Yan, walis. Yan, tig-isa na kayo, ha?
Stand up na. Sige. Play lang kayo, play. Oh, dali. Asan yung ball mo? Tapon yan. Angel, tapon. Yung ball ang kunin mo, Angel. Kunin mo yung ball. No yan, tapon yan. Tapon. Tapon yan, tapon. Oh, kunin Zoom yung ball. natin dito. Angel, kunin mo yung ball mo. Abiel. What is that? Ha? Give mo yan, Angel. Give mo yan. Ball. Rangel, what is that? Ball. Wow. Where's the ball? Wow, ball. How about yours? Where's your ball? Where's your ball? Go get your ball. Go get your ball. Get your ball. Oh. Where's your ball? Asan ba? Ayun. Oh, give mo kay Kuya Abel. Ayun, na kay Rangel. Get your ball. Give daw. Oh. Ay, ayaw. Yun kasi yung trip niya eh, oh. Bungkal-bungkal. Nakikita na yung mga trip nila. Ito, maglinis. Give mo Oh. kay Abel. Give mo kay Kuya Abiel. Ay, oo. Ayun ang bola, B. Ayun yung ball. Ayun. Ayun. Ayun, nalaglag. Give mo kay Kuya Ayun. Abel. Ball. Ano sabi niya? Ayaw. Bigay mo kay Kuya Abiel. Give mo, give. Ang bait naman. Oh, ayaw niya din. Ba't mo kasi nga naman binato? Wow, what is that? Ball? Ah, ito ball. Wow, ball. Wow, ball. Saan sa'yo? Ito sa'yo. Sa Abel. Huwag kay Kuya Abel, ha? Kuya Abel, no! Dirty yan! Tayo na ikaw dyan. Stand up na. Tama na. Dali. Stand up ka na. Amin na yan. Laro na ng ball. Huwag na to. Gagalit si mama la. No. Ay, Dali, sino dirty tabi na, niya? dirty. Halika na, come na, come. Dito na tayo. Ah, stand up na dali. Ito na, oh. Dito na sa bro-bro mo. Wow, cars. Ay, nung cars. Ito na, oh. Play na. Play. Basta mo. Tawag mo siya. Dali, play na. Diyan ka sa baba. Oh, ayan. Dali. Kuya Abel. Oh, tingnan mo. Yung babae marunong din. Tawag mo si, Rangel, play na. Oh, yan. Ano, bababa na lahat. Sige, baba mo. Okay lang. Hindi ako masaya. Bababa niya lahat. Sige, baba. Bahala kayo. Ay, binato. Uy, matamaan mo si Rangel. No, Rangel. Say hi. Hi, Rangel. Kay tita. Kay Hi, Rangel. Kay tita Rojen. Look mo. Hi. Ito po, ito oh. Hi, ka. Hi, Hi. Abiel, hi. Abiel. Ano yan? Ball. Dito ka, Bia. Rangel, ah. Music. Ano yan? Kasi bato ang yung tukot ko. Ang tawag ito. Yan, dali. Baro, ayun lang gusto niya. Wow, play na. Play na, ayan na naman. Play na. Nagpe-play na siya. Hi. O, Abiel din. Kuya Abiel din. Hi. Ayan. Dance. Kanya-kanya dance. Kembot, Billy, kembot. Angel, kembot. Yan. Kaintindihan ako. Ay,
Play na. Ayaw. Yung ball mo dito. Ito sa'yo. Ito kay Ebiel. Mm. Yan ako sila sa club eh. Oh, dadaan siya. Ano siga? Doon ka niya. Meron kaya? Ayaw na. Ang tama na ka tayo. Ayaw na. Ayaw na din niya. Bye-bye na ikaw. Bye-bye. Bye-bye vlog. Bye-bye. Paano bye-bye? Ganito. Bye-bye vlog. Babay daw, babay. Kay Tita Rogin, babay daw. Say babay. Bye-bye. Ayaw. Ayaw na bye-bye. Pagod na, pagod na. Ayaw. Kuya Ebiel. Ayain mo na siya. Play na daw, play na. Ayaw na. Pagod na. Pagod na, bibi ko. Biel, ano yan? Play na? Play na. Rangel, bumaba ka. Gusto pa ng play. Wala nang playmate. Dumayo nga para may playmate, tas ayaw na ng playmate mo. Pagod na, Kuya Ebiel. Pagod na siya. Play daw, play. Ubus na yung social battery niya. Ayaw daw, play mo ka. Play daw, play. Play na, play. Ay, daw, ay. Play. Ayaw na play. Oh, play na daw kayo, play. Opo. Ayaw. Pagod ka na, Bill. Ay, din, sige, Bill. O, tutungtong mo din. Ayan o. Nagagamit niya na yung superpowers niya. Sige. Ikaw din, ikaw din. Sige, kaya mo yan. Ayaw daw. Sige, tingnan mo kung gaano kadugyot to. Yung babae ayaw. Oh. Ayaw. Twinning oh. Twinning ng outfit. Dali, Kuya Ebiel, Kuya Ebiel, Kuya Ebiel. Ayaw. Ayaw na play daw, sabi ni Kuya Ebiel. Ayaw. Ayaw. Ayaw, Biel. Ayaw na, Bi. Pagod na. Magtanganto ka. Ay, wala ka, wala. Ala, ay, nakita yung busa. Jay, dali tong ka, dali sa busa. Nasaan na punta? Lumabas. Saan yung cat? Ano to, si Rana? Oo. Nakagawa pa. Yun, after 3 na. Clean up na, clean up. Clean up. Clean up na, clean up. Eh, Biel, clean up na. Clean up, clean up. Clean up mo na yung toys. Dito, Bial. Kuya, Bial, dito lagay. Dali. O, lagay mo dito. Dali, clean up na. Yung toys. Yung mga laruan. Kunin mo yung toys, lagay mo dito. O, tulong ka. Clean up kayo. Clean up. Clean up. Clean. Clean up daw. Oh. Tumulong ka, Rangel. Ito daw. Kunin mo, Bial. Ay, Kuya, Bial. Alaka, Biel. Ayok. Ginaya. Ayaw. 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 Ano sabi, Kuya Bial? Ano sabi? Ano sabi ni Renja, Kuya Bial? Oh, galing, ang galing, oh. Oh, dance. Hindi mauubos yung battery niyan. Kaya nga mukhang natulog na nga ako na. Saglit nga lang, eh. That's all si Kuya Bial, Oh. Clean up, nak. Clean up. Lagay mo dito. Dali, clean up na dyan. Dali, Yan. lagay dyan lahat. Oh, lagay mo. Yan. Oh, isa pa. Dali. Lahat. Oh, dali. Lagay mo dun. O, tulong ka kay Kuya Ring. Kuya Bial, dali. Oh, tutulong na si Rangel. Kung sabihin walang tulong-tulong. Oh. Hindi yun, moon. Ilaw yun. Walang moon na. Iba pang toys. Kunin mo pa ibang toys. Bakit nga ba walang moon? Dali, clean up muna kayo, Kuya Bial. Clean up. Clean up. Clean up. Ayan o.
clean up ba to? Dito mo lalagay. Oh, ay, nagki-clean up si Rangel, oh. Ikaw din, Biel. Clean up ka na. Ball pa. Clean up, clean up, clean up. Clean up. Ika na, clean up na, B. Ay, nagki-clean up si Rangel. Si Abiel, hindi. Ito, clip. Ay, yung laruan lang, B, yung laruan. Ito. Ayan, mga laruan lang. Ayan, laruan. Aka na. Clean up. Dali, clean up tayo, clean up. Thank you. Oh, dali, clean. Ay pa, tulog. Dali. Yan. Picture mo yan. Naglilinis na po sila. Tapos na po ang oras. O, yan na. Hindi naglilinis yung isa. Ayun pa, Bio. Ayun na. Kuwanan ba to? No, yan, no. Tapon yan, tapon. Dirty yan. Ah, Ayun po, ayun. galit. Ayun, kunin mo, ayun, oh. Galit. Clean up. Ayun yung ano, mawalis. Mawalis. Amin na to. Huwag to. Ayaw daw. Ayaw niya. Ayaw, ayaw. Dali na, clean up na kayo. Kuya Ibiel, oh. Will, clean up na. Ganda mga trip niyo. Bato eh, no? Hindi na bibila ng laruan. Mga bato na lang. Oh, clean up pa, Kuya Ibiel. Ayun, dami pa, oh. May ball pa dun. Oh. Dali, clean up. Oh, clean up na, B. Lagyan mo na dito. Akin na, Kuya Ibiel. Give kay Mama lang. Oh, hindi yan. Hindi yan kasali. Bato yan. Akin na, Kuya Ibiel. Ayaw na. Ayun, B. Ayun sa'yo. Ayun sa'yo. Clean up. Ayun. Gusto niya siya. Yung toys. Lagyan mo na. Wow, good job. Uh-oh. Kuya Ibiel. Give kay Mama lang. Abi na to. Ay, ay. Clean up na nga eh. Uy, clean up na. Tama ka na. Ang laki na alam din. Hindi. No, hindi yan. Clean up lang. Oh, clean up. Clean up lang. Ang gulo-gulo. Ay, talaga. Kung natapakan. Oh, Ano na, sige. ano na? Oh. Sug. Malakas talaga isa. Kuya, anong ginagawa mo? Suguslo eh. Suguslo. O, dali na. No, yung B. Clean up lang. Ayun, mga laruan lang, B. Rangel, mga laruan mo lang. Magkaibang mundo sila. Tapon yan, tapon. Kunin yung ball. Rangel, kunin yung ball. Isa, ano lang, pasweet lang. Kunin yung Yung ball. isa, ang gulo-gulo ng mundo. Ayun, oh. No! Rangel, ball lang. Rangel. Yung ball. Kunin yung ball. Hindi yan. May tagsas sa lupa. Ayun ang ball. Clean up na, clean up. Ginagawa nito. Nag-exercise. Ang ginagawa ni Kuya Abiel? Ito, ball. Oh. Kunin mo. Kunin mo yung ball. Hindi man na. Clean up na, Kuya Abel. Ay, may isa pa. Oh, dance. Na, dance. Apat, oh, dance. Dance. Oh, dance. Patsi. Patsi. Dance na, dali, dali. Dance. Ang galing mag-dance. Dali, dance, dance. Stand up. Ay, kahit tatayo. Bastos ka, Rocky. Marunong yan. Oh, dance na. Kanya-kanyang dance. Oo. Tapon yan. Tapos na mag-dance. Yung ball ang kunin mo. Walking. Ay, kantay ko rainbow. Red, orange, yellow, Kanta daw, Kuya green, blue. Ang gulo-gulo ng gulo-gulo. Nagawa mo. Ano ginagawa mo, Kuya Abiel? kunin yung ball, Obi. Sedin. Ayan pa yun. Ay, try. Oh, what the sound? Sino yan? Si Yuno? At pala nandito si Yuno para play kayong tatlo. Ayun na. Pagod na, Roger. Napapakad ka na. Ay, yun na. Kinakalat niya uli. Bali, nagkakalat ulit siya.